Ifeṭṭa Ḥemduc, Abeɣdad ṭṭfin afus. Ttxil-k, ma ur di-temliḍ, ma syagi iɛedda umeḥrus. Tettnadi-t taddart teẓriḍ, ma ṭṭfen-t ad yaf uqerru-s. Tettnadi-t taddart teẓriḍ, ma ṭṭfen-t ad yaf uqerru-s. Ad k-yeɛfu Rebbi a Yidir Bellali s taɣect-agi n Ifeṭṭa Ḥemduc, yiwet taɣect ḥlawen gar tuɣac i yesɛa Yidir Bellali, l'album-ines, nḥemmel-it, nḥemmel tuɣac-ines, nettsellim fell-as, nebda-d yes s taɣect-agi-ni, ma ad d-nawi mbeɛd taɣect akken ma tella. Ad wen-iniɣ i lmezwir azul fell-awen, anṣuf yis-wen ɣer tedwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, tadwilt Asawaḍ Yelli, tadwilt Ini-d ad d-iniɣ, akken wen-yeɛǧeb, semmiwet-as, nekkni ad as-nsemmi akken ɣ-yeɛǧeb. L'essentiel, ad d-nemlil, ad d-nawi kra isallen ɣef terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, tarbaɛt-nneɣ i nḥemmel, akked diɣenni ad d-nawi kra isallen icudden ɣer tudert-nneɣ neɣ tamɛict-nneɣ dakini di temdint n Tizi Uzzu, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. U diɣen i kunwi, d tagnit anda tzemrem ad d-tessiwlem u ad d-tawim awal anda ma tellam, daki neɣ berra n wakal akkin, di tamiwin yemxalafen n ddunit, anda ttɛicen Leqbayel-nneɣ, teẓram wwḍen tamiwin yemxalafen n ddunit. Ttwaliɣ dakini yakan yebda wi i d-yessawalen, ad s-nini ad yeṣber ciṭuḥ, ma nefka-d kra isallen, umbeɛd ad d-yessiwel, ad d-yawi, am netta am yiḍ, ad d-yawi ɣef wayen i f ara d-nawi, u ladɣa tarbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel ara ileɛben timlilit-ines ass n 23 Tubeṛ di Qsenṭina, zdat terbaɛt n CSC Constantine. D tagnit anda ilaq la JSK neḍmeɛ ad d-terbeḥ, ma ur d-terbiḥ ara, ad taɛer kra taluft f ileɛɛaben zdat imsebɣiyen neɣ les supporters iḍemɛen ad d-tuɣal la JSK ad terbeḥ timliliyin daki akk berra. Akken teẓram, tečča tiyita la JSK asmi akkenni i d-tella temlilit daki di Tizi Uzzu zdat n CRB. Xas mačči d lexsara-nni kan n CRB iqerriḥen, ayen iqerriḥen d ayen d-yeḍran imi i d-yerna aruẓi n, amek i s-qqaren, usefreg n unnar. Donc, d winna i iqellqen mliḥ la JSK, xaṭer yewwi-as-id les sanctions, les sanctions les plus essentielles i nettwali nekkni, d les huis clos, rebɛa les huis clos, sin dakini, sin berra n wanda, berra n lwilaya n Tizi Uzzu. Ihi, d tinna i d lexsara tameqqrant, u llant les conséquences ar deffir-s, ladɣa akken ara tleɛɛeb bla ma ḥeḍren imsebɣiyen neɣ les supporters, ur d-keččmen ara yidrimen, ula d les sponsors ad xesren di l'affaire, xaṭer les sponsors, ma yella tleɛɛeb l'équipe bla les supporters, ur d-ttbinen ara, donc d wakini i d iɣeblan i d-itebɛen mbeɛd. Neḍmeɛ kan ayen i d-yeḍran ass-nni di temlilit n CRB ur d-yettuɣal ara, ur yettɛawad ara ad d-yuɣal dakini deg unnar umenzu n Novembre, daki di Tizi Uzzu. Ttwaliɣ wid i d-ikecmen yid-neɣ di le Top Chat, llan wid i d-ikecmen diɣen, xas ur d-srisen ara awal dihina. Ttwaliɣ azal n 35 yid-wen. Ttwaliɣ Yidir JSK, azul, Ḥakim Lunis, iwulef-itt-id yid-neɣ, azul a Ḥakim, LH, bonsoir, Rabeḥ, Rabeḥ, Lunis Besɛi, Ibrahim Rumi, AR Sisters, azul fell-awen akken ma tellam, anda ma tellam. D acu ihi ara d-nini? Tamezwarut, timlilit n la JSK akked CSC ad d-tili ihi ɣas ass n 23 Tubeṛ deg unnar Ḥemlawi di Qsenṭina, ɣef 6:45 dqayeq, lmeɛna-s ɣef 7 ɣir ṛbeɛ, u d timlilit yettwajerden ilmend n wass wis 8 n la Ligue 1. Donc, voilà, d timlilit ayen imahat ara yesferḥen les supporters, d timlilit ara yilin télévisée. Donc, c'est un match télévisé. Xas akkenni, ɛla ḥsab les sanctions la Ligue de football ɣef la JSK, la JSK ur tettawi ara izerfan-ines i la télévision, ɛla ḥsab akken teffeɣ la sanction i d-yeḍran mbeɛd lmatch-nni n CRB. Donc, d acu kan, yeffeɣ-d wawal belli imahat la direction n la JSK, elle va faire appel, ad teṭleb bac akkenni ad as-id-fken lḥeqq-is, les droits de transmission de la télévision, de le match akkenni ara d-yeḍrun di Qsenṭina, xaṭer normalement le match n Qsenṭina, c'est pas le huis clos, c'est un match n Qsenṭina ara d-yesteqblen ar winnat, ar la JSK. Donc, normalement, ḥaca les huis clos qui sont concernés par l'exclusion des droits de télévision. Voilà, donc, d wakini i d asali essentiel i bɣiɣ ad d-awiɣ. Bɣiɣ ad iyi-d-tinim kan la grande question qui se pose, ma tebɣam ad tt-id-nini s trumit, ma tebɣam ad d-nini la grande question, c'est que ma yella texṣer JSK di Qsenṭina, est-ce que ulac fell-as, neɣ ça va ouvrir la porte à une crise daxel deg uxxam n la JSK? D acu i tettwalim, ma ilaq akkenni, amek ara tweznem kunwi? Tzemrem ad d-tinim d acu ilaqen bac, pour préparer, bac ur d-yettili ara wayakini, d acu ilaqen ad xedmen yimsebɣiyen bac ad ɛiwnen la JSK bac ad terbeḥ. Ttwaliɣ yiwen yessawal-aɣ-id tura, ma yezmer ad yeṣber, umbeɛd ad d-yessiwel, xaṭer tura mazal nettkemmil la présentation, le sommaire, umbeɛd ad d-tessiwlem. Voilà. Yessawal-d, il insiste, ur ẓriɣ ara acuɣef, normalement, ma yesseḥsis-d, s'il vous plaît, ad ṣebreɣ ciṭuḥ, umbeɛd ad nuɣal ɣur-k, ad d-tiniḍ awal-ik. Donc, voilà, d wakken i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, d acu kan uqbel ad nkemmel, il y a un événement important qui se prépare dagi di temdint n Tizi Uzzu. Tizi Uzzu tfuḥ, tfuḥ aṭas, aṭas, aṭas iberdan fuḥen, fuḥen, mačči d kra. Ilaq ad d-yili usezdeg ɣef wayakini, tella-d tiɣri deg yiwet tiddukla, qqaren-as Arc-en-Ciel, teffeɣ-d, tessufeɣ-d awal, teɣra-d i lɣaci bac ad sduklen iɣallen-nsen, bac ad ssizedgen tamdint n Tizi Uzzu ass n 19 akini, ass n 19 akini Tubeṛ, meɛna-s ass n ssebt, ad d-ikin lɣaci bac ad d-ɛiwnen deg wayakini. Ad neḥṣu kan belli ula d la JSK tekka-d ar tama n wid ara yessizedgen tamdint n Tizi Uzzu. Donc, ɣef wayakini, tzemrem ad d-ikim wid yellan yettɛicen dagi temdint n Tizi Uzzu, axaṭer temsex, l'environnement il est malsain vraiment, temdint n Tizi Uzzu. Llan akka tiswiɛin yettuɣal-d akka lweqt yettizdig kra, meɛna mazal ilaq ad xedmen lmeǧhudat-nsen akk yimdanen, wid yettɛicen i temdint n Tizi Uzzu, bac ad ssizedgen mliḥ tamdint, axaṭer lḥaǧa n tezmert, d ayen icudden ar tezmert n bnadem. Ma yella l'environnement il est sain, tudert-nneɣ ad tili d lɛali-tt, ma tezdeg, tella tezdeg, ad iḥuss i yiman-is yiwen mliḥ, ur yehlek ara les poumons-ines, ur yehlek ara les allergies, aṭas n leḥwayeǧ icudden ɣef wayakini. Ɣef waya, ilaq imdanen ad d-ffɣen, ad d-ikkin. U diɣenni, wid i d-ixedmen, i d-igren tiɣri-yakini, wid ibɣan ad d-ikkin, llan wid ara irebḥen les tickets, ad ruḥen ad ḥeḍren un gala deg uxxam deg idles Mulud At Mɛemmer, dagi n temdint n Tizi Uzzu, ɣef 3 tmeddit, anda ad d-ilin les chanteurs, gar-asen, nnan-ak une surprise, un grand chanteur, ad d-yekki dakini. Donc, axaṭer, amek i s-qqaren, tiwizi-yakini ad tili gar 8 d 1 kan, 8 d 1. Donc, mbeɛd ad truḥem ad tfeḍrem, ad d-tuɣalem, ad twalim le gala-yakini, neɣ tameɣra-yakini, ara d-ittwaheggin deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer. U diɣen la JSK tama-s, heddren ad d-fken azal 300 itikiyen ukeččum ar wennar umenzu n novembre, baṭel, 300 itikiyen, d acu kan ad tṣebrem arma fuken les huis clos, axaṭer les huis clos mazal-iten ad ttkemmilen, mazal les huis clos ur fuken ara. Donc, obligé ad tṣebrem, umbeɛd ad tawim les tickets-yakini, ad twalim la JSK deg unnar umenzu n novembre. Donc, d wakini i d isallen essentiels, mazal ad d-nawi mbeɛd isallen sya u sya i d-nhegga. Ad d-iniɣ kan tamezwarut diɣenni gar les événements culturels i yettilin dagi deg temdint n Tizi Uzzu, i tama tamezwarut ad d-iniɣ i wid i d-yettikin i Top Chat, ma tzemrem kan ad iyi-d-tinim ma yella le son il est bien, ma yella le son, ma tzemrem, ama d Lunis Bessaɛid neɣ Ḥakim, neɣ Ḥakim Lunis neɣ Qasi, neɣ abɛaḍ deg-wen, ad iyi-d-ini kan amek i d-yetteffeɣ ṣṣut ar ɣur-wen, ma yelha neɣ xaṭi. Bac akkenni, au moins, ulac ad nrigli i tura iman-nneɣ. Yenna-d LH 5 sur 5, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Donc, nniɣ-awen gar les événements i d-yettilin dakini, tella ussan-agi, deg wass n 15 akini, arma d ass n 19 Tubeṛ, tettili-d yiwet, ayen umi qqaren Tizi Bulle, neɣ Tizi s tawalt. C'est un salon de bande dessinée i d-yettilin i la bibliothèque principale de lecture publique, akka teẓram, deg umkan n ssuq n zik n temdint n Tizi Uzzu. Tzemrem ad truḥem ar dinna, ad twalim, nekki ad ruḥeɣ ad d-waliɣ ma tella la bande dessinée n zik, ma tessnem Le Cavalier Inconnu, ma tessnem Blek le Roc, ẓriɣ ma wwin-ten-id wikini, neɣ wwin kan la bande dessinée iseggasen-agi ineggura, nekkni neɣra la bande dessinée n zik, Pif et Hercule, Placide et Muzo, d wiyaḍ nniḍen. Donc, ma tebɣam ad nqeṣṣret, même ɣef wayakini, ɣef la bande dessinée, d acu la bande dessinée tḥemmlem, imi ad nexdem ḥedd tedwilin ar zdat ɣef wayakini, la bande dessinée d lɛali-tt, tesɣaray la langue, tesɣaray daɣen l'intelligence, l'imagination i bnadem. Tzemrem ad tawim igerdan ad walin la bande dessinée, d acu yellan exposé, mazal yettkemmil arma d ass n ssebt, donc tzemrem azekka akked slazekka, dernier jour, tzemrem ad terzum ar dinna. Llan kra n lexbarat yesseḥzanen i ɣ-d-yewwḍen tameddit akini, tamezwarut, yewweḍ-d lexbar sɣur twacult Termul, i d-yewwḍen, i d-yennan akken yewweḍ Mass Termul Sliman, leɛmer-is 55 iseggasen, ad t-yerḥem Rebbi. Ad yili ass-agi uɛezzer d uɛezzi n twacult-is, ass-agi di la rue Cafay Ahmed, Zellal, Tizi Uzzu, ma d lǧetta-s ad tettwanḍel azekka n 18 Tubeṛ, vendredi, di tmeqbert n Medduḥa ɣef lewhi n ssaɛtin n wass, mbeɛd taẓallit n wass n lǧemɛa. Donc, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ur d-ifk ṣṣber imawlan-is, nusa-d ar Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi, à Dieu nous appartenons, à lui nous retournons, إنا لله وإنا إليه راجعون. Yeffeɣ-d lexbar diɣenni, ladɣa deg yiwen uɣmis i d-yennan akkenni belli Mass Adafer Belɛid, leɛmer-is 73 iseggasen, yewweḍ leɛfu Rebbi, lǧetta-ines ad d-taweḍ ass n lǧemɛa-yakini ɣer l'aéroport neɣ unafag n Lezzayer, u ad yettwanḍel ass n ssebt 19 Tubeṛ, ɣef lewhi n 12 uzal, di tmeqbert n Tagmunt Ɛezzuz, deg Ayt Meḥmud, di Bni Dwala, akken teẓram. Voilà, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk ṣṣber i imawlan-is. إنا لله وإنا إليه راجعون. À Dieu nous appartenons, à lui nous retournons. Nusa-d ar Ṛebbi, ad nuɣal ɣer Ṛebbi. D wigi i d lexbarat i wen-id-sdukleɣ. Ma tebɣam ad d-tessiwlem tura, ad nefteḥ micro ouvert bac ad d-tessiwlem tura. Tura tzemrem ad d-tessiwlem, win i d-issawalen akken izgelli, yezmer ad d-issiwel, u ad t-id-nesɛeddi ma yebɣa ad d-yawi. Mulac, nekkni l'essentiel nerra-yawen-id l'information. Wen-iniɣ kan diɣenni belli heddren ad yili, amek i s-qqaren, ad yili le mercato hivernal, le mercato hivernal ad yili, ad yebdu waqila ass n 16 décembre. Donc, d tagnit anda la JSK imahat ad d-renforcer iman-is bac ad tqabel d acu i tt-yettrajun ar zdat. D wikini kan ihi i d isallen i wen-id-wwiɣ. Ma tebɣam ad d-nuɣal ɣef kra isallen n yiḍelli, en attendant ma yebɣa wabɛaḍ ad d-yessiwel. Akken teẓram, yeffeɣ-d wawal belli alɛab-nni i d-iruḥen di yiwet tmurt n Tefriqt, Sambu Kaba, voilà, wi d-issawalen. Azul. Azul fell-ak a Dda Muḥ. Azul, lɛeslama. Voilà, Muḥemmed Aɛrab Luṣif di Paris, yezdeɣ mi s-qbu toujours. Eh ben, lɛeslama-k a Muḥemmed Aɛrab, ça va? Heureusement, heureusement, Dda Muḥ, ttaruẓen-d ṛṛuḥ cwiya les supporters-agi keččini. Sɛan l'émission-agi, xedmeḍ-asen-d, ttaruẓen cṭuḥ ṛṛuḥ, uma dayen, ulac. Maɛlic, maɛlic, aql-aɣ dagi, bien sûr, c'est vrai, ad nehder cwiya, ad nekkes leḥzen-nneɣ, imi ara texṣer la JSK. Ncallah, ad k-iḥrez Ṛebbi, ṣṣbeḥ Ṛebbi deg leɛmer-ik, ad k-yeǧǧ Ṛebbi, ncallah, deg 11-agi, ncallah. Jmaɛin, jmaɛin, tanemmirt-ik, merci. Kɛawed Ṛebbi. Tura lmatch-agi lqesmet-ina, ilaq ad t-nleɛɛeb. Tura ma nerbeḥ, nerbeḥ, ma nexṣer, mačči d la crise. Oui, oui. Mačči d lmatch n sin, lmatch ad txeṣreḍ, ad tuɣal la crise. Ama win i iḥemmlen JSK, c'est supporter, ma texṣer neɣ terbeḥ. Oui. Ini-as ad temgellad, terbeḥ neɣ texṣer, d gma-tneɣ ayen. Gma-tneɣ ayen, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Akka neɣ xaṭi? D ṣṣeḥ. C'est-à-dire, nekkini meḥsub poser la question, nniɣ-as, axir ad tt-npozi uqbel ad d-teḍru. Hada ma kan. Bac ur d-teḍher ara, axir ad nefhem i tura timsal. Ma nexṣer, safi dayen. Ih, voilà. Nexṣer, ma nerbeḥ, nerbeḥ. Voilà. Mazal JSK tura, a xuya, nnan-ak-d imezwura, JSK aql-aɣ nesformi-tt-id dans 3 ans, ad nili bien. Tura mačči 3 ans, aql-aɣ ɛamayen, mazal cwiya. Ih, d awal. Ih, cwiya, cwiya kan, ncallah, ad tkun, ncallah. La JSK, la txuṣṣ la défense, txuṣṣ kan daya. Ad d-rnun deux joueurs deg la défense, ad d-rnun un milieu, win spécialiste n récupération. Ad tkun mliḥ JSK, ad d-naṣeḥ. Oui, oui. D acu JSK ad d-naṣeḥ, la ruḥen-as, ruḥen-as ad d-naṣeḥ, nekkini, l'avis n dagla, kul yiwen amek l'avis n dagla-s, kul yiwen, yeɛni, yesɛa ṛṛay n dagla-s. Oui, oui. Wallah, ad d-iniɣ JSK, llan tlata les joueurs, ruḥen-as, wallah, lukan a Dda Muḥ, lukan llan, ad d-iniɣ JSK, ma zemren, s ubad ad tuɣal l'équipe nationale. Anwa wiki? Anwa wiki? Ila Cetti, win i iruḥen ar Tunes. Oui, oui. Ila Ben Xlifa, ila Ben Ɛelǧiya. Wallah, Ben Ɛelǧiya, mmi-s n tfamilt, ad tleɛɛeb s wul-is. D ṣṣeḥ. Ɣas ur yemmarki ara, ara spasi, ara yettlɛab s wul-is, akken d ṣṣeḥ. Tura deg Mulidiya, ad teẓreḍ acu ara yexdem tura. Oui, oui. Win iḥemmel les supporters, iḥemmel JSK, iḥemmel Leqbayel, la ilɛeb s wul-is, wallah. Oui. Ben Ɛelǧiya, d ṣṣeḥ, aṭas, aṭas, d ṣṣeḥ, d awal lɛali, neẓra kan belli aṭas n yimsebɣiyen neɣ les supporters n la JSK i d-iheddren fell-as, ils l'ont regretté. Aṭas i t-regretté, nnan-ak, wellah, ma ilaq ad iruḥ. Tamezwarut iḥemmel la JSK mliḥ. Tis snat ileɛɛeb s wul-is. Ncallah ad d-yuɣal, anda teẓriḍ tura, ncallah ad texdem lmeǧhud-is. Imagine-toi, lukan yella deg Ben Ɛelǧiya, Ḥemrun, rnu-yas Ɛeddadi. Amek ara nexdem JSK? Wallah ma zemreɣ, wallah ma d-aqraɛ yiwen. La, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ih, d ṣṣeḥ. Tura kuni xuya nehder. Tura kuni, a Dda Muḥ, aql-aɣ nehder d ayen tamusni-nneɣ, nekk leɛbeɣ ballon, nekk leɛbeɣ minime, leɛbeɣ minime, cadet, junior, senior, leɛbeɣ deg l'équipe Qbu, Rosra, slash تاع football, tabaɛ mliḥ football, tabaɛ mliḥ, tabaɛ Barça, Real, tabaɛ akk les matchs akk. Tfehmeḍ? Oui, oui, oui. U ḥemmleɣ JSK, u ḥemmleɣ JSK mliḥ, mliḥ. U nnas ma d-ruḥeɣ, ad k-d-awiɣ les photos-inu, nezha JSK, Widad Bayḍawi. Asmi yella Xaled Mḥiddin, d l'entraîneur. Oui, oui. Tfehmeḍ? Oui, oui. Ila Meftaḥ, ila Tchiko, tfehmeḍ? Ruḥ a Bidin, wala ruḥ a Bidin Lmerruk, ruḥ ar Tunes. Voilà. Tfehmeḍ? Asmi ilɛeb ila Qbu, la d-iniɣ a Dda Muḥ, ulac lmatch ur zgin ara, atan ẓran mliḥ, mliḥ. Wala, je suis un grand supporter de la JSK. Ah, bah, d lɛali, d lɛali. Aql-i deg Fransa, tabaɛeɣ ar tura, la d-iniɣ ma texser JSK, ma tesɛi mmi-s, ad k-d-iniɣ la vérité, la ttwaxneqeɣ direct. A Muḥend Aɛrab, ini-yi-d kan, anta lǧiha deg Uqbu i tzedɣeḍ kečči? Nekk deg Uqbu zedɣeɣ deg Tefrit. Tefrit, Tefrit. Eh. Ah, bexyar nnas. Zedɣeɣ deg Tefrit. Iẓra, voilà. Oui, oui, oui. Wani sɛiɣ gma, sɛiɣ gma yettlaɛab d ɛla, akken yettlaɛab junior, sɛiɣ yiwen gma daɣen ilɛab, tlata di tnayen nettlaɛab deg Uqbu. Ah, twala. Mi tura dayen tura, yeɛni. Oui. Tfehmeḍ? D lɛali. Ncallah bagus, ncallah bagus, ncallah ad k-id-neɛreḍ ar Uqbu. Asmi aseggas-agi ma yella Uqbu, wallah ad k-id-neɛreḍ, ncallah. Ncallah. Si lɛali kullec. Ncallah. Ad nekk ad ixelṣ fell-ak kullec akk. Ncallah, ad k-iɛuzz Rebbi, ncallah, ma yebɣa Rebbi, ad nruḥ. Ad nruḥ. Wallah lɛaḍim, ma yella Uqbu, atan kan ad k-id-ɛerḍen, ma d Aqbu, ad Tizi Uzzu ad k-id-awiɣ, ad k-id-awiɣ aller-retour ar Uqbu. Atan nesɛa l'hôtel deg Uqbu lɛali, l'hôtel Atlantis. Oui. Ad teṭṭfeḍ taxxamt dinna, la suite, lmakla-nni, kullec ad tefra nekkini en charge. Ad k-iɛuzz Rebbi, ad nruḥ ad nexdem en direct dinna, pourquoi pas, avec le public. Voilà, ad k-id-awiɣ, ad k-id-awiɣ toujours à la bourse ma tebɣiḍ. Eh, ar ḥedd lqahwi, ayen nezmer ad nexdem en direct, en avant. Xaṭi, mačči d lqahwa, xaṭi, ad txedmeḍ deg l'hôtel-nni 5 étoiles deg Uqbu, hôtel Atlantis, Ḥmiruc, lewzin-is Ṣumam. Eh, ncallah, ma yebɣa Rebbi. Winna d ameddakel-iw, winna d ameddakel-iw mliḥ, mliḥ, d lɛibad lɛali, Arwan, Seddiqen, ttwal xaḥ, ussan-agi sponsor, l'équipe Uqbu sponsor ussan-agi. Ncallah, ncallah, ad nruḥ, ma yebɣa Rebbi, pas de problème. Voilà. Voilà. Iɣaḍ-iyi kan, iɣaḍ-iyi kan, inna le président n Uqbu, teqcicin, idémissionné, wala d ameddakel-iw mliḥ, mliḥ. Wallah. Omar Mirabet, wallah, d aqcic lɛali, d mmi-s n tfamilt, ara iḥemmel Aqbu, yewwi-yasen-d waḥed rebɛa les coupes, neɣ xemsa les coupes i Uqbu. Idémissionné, ussan-akini, neɣ iwqet? Ussan-aki idémissionné, neɣ amek? Eh, démissionné, eh. Oui. Et justement, ussan iɛeddan teffeɣ-d yiwet la photo f unnar-nni, annar neɣ le stade n Uqbu, nnan-ak 20 n lesna-agi i bennun deg-s, mazal ur t-fukken ara. Amek i t-tessneḍ? Ur t-fukken ara. Ma d aqdim-nni, leɛba zeg-s atan ǧǧan-t kan akken. Ma d ajdid-agi-nni, ur yesɛi ara même pas les tribunes akken d-ɣur-s walu, wallah, walu yesɛa le stade. Axir win n Bgayet, axir win n Tizi Uzzu, axir n Cheikh Jmiɛ, akk la pelouse n Degla, c'est la meilleure pelouse. Mais ulac lɛibad, ulac. Wagi, d Karim-agi, Karim Taqa, c'est un jeune meskin. Ilindi, isuli d Aqbu, wernu Aqbu est classé 32 finale Coupe d'Algérie, contre Nahd lɛeben deg Bgayet, parce que sɛan le stade, zik-nni lɛeben deg Ɣezza Ameqqran. Voilà. Mi tura le stade Aqbu atan yeldi, ncallah, parce que sagi, ncallah, ad d-yali, yettfifin uqcic Karim Taqa, d aqcic lɛali, c'est un jeune meskin, lɛali, kullec, kullec i ixedmen, kullec sɣur-s, ɣur-s nitini, ɣur-s nini, txelleṣ les joueurs, kullec sɣur-s, atan ussan-agi, atan sponsor, zunat Lḥaǧ Suma, Lḥaǧ Ḥmiṭuc, L'usine Soummam atan sponsor, atan iɛawen-it-id, ça va. Eh ben, ma sponsor d lɛali, d ayen lɛali. Lakin, ncallah, ad k-d-neɛreḍ, ncallah, ad k-d-neɛreḍ ar Uqbu, ncallah, ula d-uɣal s wudem lɛali, ncallah. Ncallah, a Muḥend Aɛrab. Merci beaucoup, tanemmirt-ik, imi d-tekkiḍ yid-neɣ. Voilà, ula dagi, ma raḥ ad Fransa, ad k-d-awiɣ un beau cadeau, ncallah. Parce que txeddmeḍ s wul-ik, fehmeḍ? Ṣaḥ, ṛḥem waldik. Ur k-id-ẓerreḍ ara, ur k-id-ẓerreḍ, ncallah, ad k-d-awiɣ un beau cadeau, mi Tizi Uzzu. Ncallah, merḥba yes-k, ma truḥeḍ ar dagi, siwel-iyi-d, y a pas de problème, ula d nekkini. Ah, yerbeḥ awal, yerbeḥ. Ma d JSK-nneɣ, ilaq les supporters ad s-tebɛen. Ilaq ad bedden yid-s. Temgella ad k-d-ɛawdeɣ. Terbeḥ neɣ texṣer, d agla-nneɣ. Fehmeḍ, ala tagi i nesɛa. Nesɛa Meɛtub Lwennas nɣan-t, ilaq JSK ad s-nḥareb. Absolument, d awal lɛali. Ncallah, ad nḥareb fell-as. Voilà. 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 Ih, ak ǧǧiɣ, aṭas, aṭas, aṭas i bɣan ad hedṛen, ad sen-ǧǧeɣ ciṭuḥ awal, mačči nekki kan, akka. Tanemmirt-ik, a Muḥend Aɛrab. Aya. Voilà, ttmenniɣ-ak taswiɛt lɛali, ttmenniɣ-ak, ncallah, lɛali, aslima akk ṣṣḥab Tizi Uzzu, aslima ɣef Uqbu, akk la Kabylie, akk l'Algérie kamel. Merḥba, slama. Aya, ṣaḥit. Tanemmirt-ik, aya. Ncallah, ad nerbeḥ dinna deg CSC, ncallah. Nerbeḥ ara match-nni, ma nexṣer, maɛlic. Ncallah. Absolument, c'est pas la fin du monde. Ad texdem lḥaǧa lɛali. Absolument. Voilà. Tanemmirt-ik. Taswiɛt lɛali, ncallah. À la prochaine, ncallah. À la prochaine, ncallah. Aya, bqa ɛla xir, a Muḥend. Ṣaḥit. Ṣaḥit, fi laman. Slama. Donc, Muḥend Aɛrab, yewwin awal-is, asawaḍ ɣur-wen, ula d kunwi ma tebɣam ad d-tessiwlem. Voilà. Azul, azul. Azul wayeḍ, mselxir a Dda Mu. Mselxir, aniwa? Xir fell-awen. Mexluf seg At Frawsen. Ah, Mexluf deg At Frawsen. Lɛeslama-k a Mexluf, ça va? Lɛeslama-k a Dda Muḥend. Ad iniɣ mselxir akk wid i d-yesmeḥsisen, akk atmaten-nneɣ anda ma llan. Lɛeslama-k. Bac kan ad d-smektiɣ, neɣ ad d-préciser, llan wid peut-être ur ssinen ara, wid At Frawsen, At Frawsen, c'est la région de Voilà, taɣiwant n Meqleɛ. Lǧemɛa n Sariǧ, voilà, voilà. Lɛeslama-k a Mexluf. Voilà. Ça va? Aql-aɣ fell-ak isa lxir, i kunwi, amek tellam, tazmert, ddeqs-nwen? Nettraǧu ad d-yaweḍ lmatch-nni n CSC, nugad. Ah, ulac lxuf, ulac lxuf nekkni, ulac lxuf fell-as. Wallah. Nniɣ-as, amek i s-yenna Meɛtub Lwennas, Allah yerḥmu, ad terbeḥ la JSK, ma tleɛɛeb deg wakal-is. Oui. Sani ad nruḥ, ad nruḥ la capitale n Mass-nsen. Oui, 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 oui. Eh, dayen. Donc, ma yella la capitale n Mass-nsen uɣur ad nruḥ. La capitale n Massinissa. Oui, oui. D ayla-nneɣ. Ihi, d ayla-nneɣ, ihi. Donc, ulac lxuf fell-as, ncallah. Ar d mani. Oui. Ass n lǧeɛl a sidi, nexṣer. Oui. Akka. Ala rrbeḥ i nessaram. Oui. Meɛna wagi d le sport. Absolument. Le sport, yezmer ad tleɛbeḍ, yezmer ad tleɛbeḍ tifeḍ, voilà. Iḥrec fell-ak, irbeḥ-ik. Oui. Ça arrive. Oui, oui, absolument. Faut être sportif. Ça arrive. Lɛebd ilaq ad yeqqim yesɛu l'esprit sportif. Oui. Ad yesɛu l'esprit sportif. Il faut, meḥsub, win ukud i yellan en face, d asportif am netta. Absolument. Kagi. Donc, yezmer ad k-yif, yezmer ad tifeḍ. D awal lɛali. Ini-d ma yella nleɛɛeb les matchs akked tmura nniḍen, d leǧnas nniḍen, ilaq ad nesɛu l'esprit sportif. Absolument, oui. I ma yella nleɛɛeb akked les Algériens am nekkni, ur nesɛi ara l'esprit sportif. Eh non, il faut avoir l'esprit sportif tout le temps. Yeɛni, meḥsub yelha lɛebd ad yesɛu ciṭuḥ n leḥrarat-nni, mais il faut pas yili l'excès de zèle. Le chauvinisme, a sidi, yezmer ad yili. Maɛlic. Oui. Ad yili ciṭuḥ le chauvinisme, c'est normal. Mkul yiwen ad yeddifandi taɛlamt-is. Absolument. Mais, diɣen, il faut pas yiwen ad yessufeɣ urar deg wannar. Absolument. Diɣen nuɣal diɣen akka. Eh, d awal lɛali. Akka, ɛuzz Rebbi. Ad d-neddem des exemples n tmura nniḍen yeddivelopin, deg l'Angleterre, tamezwarut ur sɛin ara le grillage gar-asen akked imyuraren. Oui. Axaṭer tturebban. Absolument. Akka. Mais mačči tturebban kan, hein? D uneggaru, yerna lmatch-nni yessiri jusqu'à la dernière minute. Eh, mais à la JSK. Et des fois, ad yexṣer win i yellan leader. Ad yexṣer contre le dernier du championnat. Ah ouais. Acu ara yeḍrun? les joueurs, les supporters asen-wten afus i les 22. Oui. Et les 22 acteurs ad wten llir, bon, c'est certain, ça va donner à des débats, des discussions, ur yesleɛb ara Muḥend, d Belɛid i yesleɛb, d Waɛmer yeblisi, Qader ur yenṭarin ara. Mkul yiwen ad d-ifk ṛṛay-is, ilaq ad yesleɛb wagi mačči d wagi, mais yeqqim deg l'esprit sportif-nni. Oui. D acu yeɛni, qu'est-ce qui nous manque, nekkni wakken ad necbu leǧnas am wigi? D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ma yella wway-gar-aneɣ ur nettemqadar ara, meḥsub d iɛdawen, neɣ iwumi-t le sport-agi? Ihi, ad neddem kan un autre sport. Ad nexdem, ẓriɣ ara, akka deg Sénégal, le sport-nsen national d la lutte, la lutte sénégalaise. Absolument. Ihi, nekkni ad nexdem un club n tiqqar. Ad nexdem un club n tiqqar, a Dda Muḥend, ad nexdem un championnat n tiqqar, d ayen ilaqen nekkni. Oui, oui, oui. Yak akka. Ẓer belli i tmura, nekki ɛaceɣ yiwen n lweqt, yella au plateau. Yella au plateau, snulfan-d yiwen n lɛeb, qqaren-as lmeṭreg. Lmeṭreg, d aɛekkaz, d aɛewzan. Smiwat ansi, lmeṭreg. Ur ẓriɣ ara ma tura il est homologué neɣ xaṭi. Donc, c'est un jeu populaire, tmiwat-nsen lmeṭreg akka, messif, zeɛma. Mais nekkni tiqqar, tiqqar, cfiɣ-as-id, llant tiqqar. Voilà. Nettelɛab tiqqar. Donc, wet ad wteɣ. Umbeɛd wet ad wteɣ. Voilà. Ihi akka, yiwen as-d-ɣlin wuglan, yiwen akk, yiwen amek. Mbeɛd tameddit-nni, tameddit ad nens akk deg tawliwin, ad nens akk deg ṣṣiḥ. Acu lfayda yellan? Ad d-nini. D ṣṣeḥ. Voilà. Wagi, yeɛni, Non, mi d-tudreḍ tiqqar, bɣiɣ ad d-nessefhem, ad d-nessefhem, bac kan ad nemsefham tiqqar diɣenni, bɣiɣ ad tt-id-sfehmeɣ, parce que yella, c'est un jeu i tudrin, nettelɛab asmi meẓẓiyit, nettelɛab tiqqar. Ur ẓriɣ ara ma llant tura neɣ xaṭi. Tiqqar, ticki ara ttemyewwaten s iqejjiren. Zemreɣ ad k-d-iniɣ, ça a disparu. Nekkini cfiɣ nleɛb-itt. Nleɛb-itt tiqqar-agi, c'est des ruades, réellement. C'est des coups de chassé, au fait. C'est des coups de pied chassés. Voilà. Voilà, ad alin ar ttejra, neɣ, oui, oui, ad alin ad ten-id-ṣubben. Oui, oui, oui. Voilà. C'est un jeu meḥsub-ik agressif. Bien sûr, violent, violent, c'est violent. Ur ṛeḥmen ara. Aṭas i yeblisin. D ṣṣeḥ, c'est violent. C'est un jeu violent, il est extrêmement violent. Ah oui, oui, oui. Alors, la ma ur k-iḥemmel ara, yerna teɣliḍ deg l'équipe-nni nniḍen. Dɣa meḥsub yufa uzduz afus-is am akken qqaren. Absolument. Akka. Ncallah, ncallah, xaṭi, ad nلعب lfutbol nniḍen. Lfutbol axir ad ikemmel bien. Akken s-iqqar Crif Mellal, le rectangle vert, win irebḥen, que le meilleur gagne. Exactement. Voilà. Que le meilleur gagne. Voilà. Yak les règles du jeu, elles sont identiques. Oui. Yak, elles sont identiques pour tout le monde. Absolument. Donc, le meilleur gagne. Yerna ma trebḥeḍ, ilaq ad trebḥeḍ net. Absolument. Une victoire nette. Ur teqqar ara d l'arbitre, ur yessifel ara la faute, c'est faux, nekk d tsekla. Nekk ad k-d-iniɣ, ulac d acu i yi-sserfuyen mi ara waliɣ un joueur ad yettkontesti l'arbitre. Kerheɣ, ula nekk, wala kerheɣ. Ah, ya Dda Muḥend. Ah, ya Ziz. Ad yettazzal. Meḥsub un joueur qui conteste, c'est qu'il yeffeɣ deg le match. Il est sorti du match. Akka neɣ ala? Physiquement, il est énervé parce que physiquement, il tient plus. Icebba-d Rebbi, c'est un peu bête. Yeẓra belli l'arbitre protesti neɣ ur protesti, wala ad yesɛeddi d awal-is. Alors, à quoi bon protester? Ça sert à rien. De l'énergie perdue. De la concentration perdue. Et en plus, tu risques d'influencer akk imeddukal-ik. Oui. Imeddukal-ik akk, meḥsub, tu vas leur saper le moral, en même temps, tu risques, ma ddan yid-k, ma ddan yid-k, dɣa nutni ad ɣelḍen ahat kter-ik, ma yella ur ddin ara yid-k, dɣa, ça y est, ils sont dégoûtés. Absolument. Donc, des deux côtés, aql-ak teskantiḍ l'équipe-ik. Oui. Tu joues contre ton équipe, akken. Oui, oui. Gi, yeɛni, normalement, ilaq mi ara kecmen imyuraren ar stade, déjà ad ilin préparés psychologiquement kif-kif. Oui. Voilà. Il y a pas que le physique, il y a le mental. Et puis, llan des aspects psychologiques, il faut les prendre en considération. Oui. Mulac, amyurar-inek il est faible. Ma yella il est faible psychologiquement, il suffit que yiwen, il va perdre un peu de temps, neɣ le gardien, ma kan xedmen à l'africaine, et ça, il sort du match. Absolument. Et ça, c'est pas bon du tout. Et ça, wala, yeɛni, ad nuɣal ar le match-nni n CRB, wala le match-nni n CRB, wala mbeɛd le premier but, mbeɛd il y a eu une action akkenni, yella deg-s Ɛeddadi, wala yezɛef Ɛeddadi, il a perdu son contrôle, Ɛeddadi, je me souviens très bien, yerza-d Ḥemrun diɣenni, ula d netta yeprotesti akkenni. Dinna tqellqeɣ, walaɣ-ten kan zeɛfen, uqmen, nniɣ-as, ça ne va pas. Nniɣ-as, ass-agi, ça ne va pas. Ugadeɣ ur d-ttawin ara, axaṭer, Ils ont pris le mauvais train. Ils ont pris le mauvais train. Voilà. Umbeɛd, ça a déstabilisé, effectivement. L'équipe déstabilisée, mi zeɛfen. Mačči ḥaca nutni, llan wiyaḍ diɣenni, mais wiki walaɣ-ten zdat-i, walaɣ-ten zdat-i, akka zeɛfen, ruḥen-d ar l'arbitre, ayennat, ruḥen ad uqmen, ttprotestin akkenni. Dinna, j'ai compris ass-nni belli ça ne va pas. Effectivement, mbeɛd, quelque temps après, rnan-d le but, rnan-d wis tlata, umbeɛd l'envahissement de terrain. Il faut normalement les joueurs-nneɣ, surtout nekkni, am le public-nneɣ, am les joueurs, ilaq, il faut garder son calme. Il faut garder son calme. Les protestations à l'arbitre, ça ne sert à rien. Il y a le capitaine d'équipe, c'est à lui de protester. Ma d ayennat, le public, ilaq ad tɛiwneḍ l'équipe-inek, xas truḥ ad teɣli complètement, ilaq ad tɛiwneḍ ad d-tuɣal. La preuve belli tezmer ad d-tuɣal, teẓriḍ d acu i yeḍran contre tinna n Lmerrix, neɣ amek i s-qqaren? Oui, oui. Ay, niqal xesren, niqal, eh ben, ils ont réussi à redresser la barre en quelques minutes. Et donc, ils peuvent en 10 minutes, zemren ad nsekrin trois buts. Oui, neẓra-t en 2 minutes, dans l'histoire du football, mačči yiwet tikkelt, mačči snat, que ça s'est produit. Et voilà. Donc, techniquement, c'est possible. Absolument. Et waqila ddabex, waqila il est rond dans le monde entier. Ulac anda yella, neɣ nekkni ɣer-neɣ c'est un cube. Donc, kif kif. Kif kif, kif kif. Donc, les lois naturelles, je crois, s'appliquent sur tout le monde. Ah oui, oui, absolument, absolument. Tis snat, yeɛni, ad twaliḍ quand même le niveau des joueurs en Algérie, il est très proche, il est très similaire, il est quasiment identique. La seule différence, c'est que ass-agi un joueur guinéen, il est prêt, alors que wayeḍ, il est pas prêt. Mais réellement, le niveau-nsen akk kif kif. Mbeɛd, la forme, des fois, il est en forme, wayeḍ, il est pas en forme. Il y a pas, nesɛa ara akka gini, deg la JSK des joueurs vraiment i yufraren, meḥsub wwin-tt, yeɛni, ufraren f zzit, am akken qqaren. Ulac, on n'a pas. Acuɣer? C'est la même mentalité akk gini. Akk les joueurs algériens, c'est la même chose. Sɛan le même niveau. I ttwaliɣ nekkini. D awal lɛali. Ttwaliɣ dakini, walaɣ dakini kan yesmekta-yaɣ-id i le Top Chat akini, ttwaliɣ ttawin-d des commentaires akkagi. Akliba yenna-yak contre le MCO, yiwen ubrid, texṣer la JSK 3-0, et à la fin du match, la JSK égalisé 3-3, ifuk le match. Voilà. Voilà. Et daymi k-d-iniɣ, le fait, le niveau du joueur, enfin, algérien, il est pareil dans tous les clubs. Oui. La JSK, mazal, la nouvelle direction-agi kan nettwali. Oui. Donc, le centre de formation, ur yelli ara tiwwura-s. Oui. Ur iɛedda ara meḥsub ufus ɣer les spécialistes. Oui. Anda la matière, elle va être malaxée, elle va être préparée depuis les, meḥsub ad sɛun une formation dɣa n ṣṣeḥ, en profondeur. Ad tili une épaisseur de jeu, une vision de jeu, une identité de jeu. une philosophie de jeu qui est incrustée dans la mentalité, que ce soit chaque région, nekkni en l'occurrence, tamurt n Leqbayel. Tamurt n Leqbayel, nesɛa les spécificités-nneɣ, nesɛa, nḥemmel le petit, le jeu de passe, ça, c'est ce qu'on aime. Le tiki-taka-nni, on l'a appliqué, nekkni, ça fait longtemps. Nḥemmel-it, neɣ ala? Donc, lukan ur nesɛi ara un centre de formation anda ara d-iproduit ajewwar, ajewwar-nni ilaq ad t-yerr dans de bonnes conditions. Ad t-iprépari, ad s-yefk une préparation de fond. Mačči awi-t-id kan yettrabaɛ, dɣa yallah, efk-as numéro 10, neɣ numéro 9, neɣ numéro 6, yallah, ad yettazzal di stade. C'est pas ça. Le placement, les joueurs-nneɣ, nekkni ur nessin ara ad plasin iman-nsen. Uqbel ad nehḍer, d'ailleurs, selleɣ-asen i lɣaci heddren. Ah, ilɛeb s le 4-4-2. Ah, ilɛeb s le 4-3-3. Wallah, ad k-d-iniɣ, lukan ad s-tebɛeḍ, ulac akk win i yessnen ad ilɛeb un système de jeu deg Lezzayer. Acuɣer? Parce que les joueurs-nneɣ ur sɛin ara deg les mécanismes-nsen le placement-agi. La passe, déjà, la passe, mi ara tesleḍ i yiwen, un entraîneur, akka am Saɛdan, yenna-ak, nekkini, je n'ai pas le temps d'apprendre aux joueurs locaux de faire une passe, c'est que dinna ad teẓreḍ belli meḥsub yewwi-tt wasif, la formation. Tanemmirt-ik a Mexluf. Brut, des diamants bruts nesɛa. A Mexluf, nexdem 15 dqayeq ensemble. Llan wid bɣan ad d-siwlen imahat. Awal-ik ẓid am tamemt, mais Ad k-iɛuzz Rebbi, ad fakeɣ sin imeslayen d iwezlanen. Ruḥ, ruḥ. Ad ken-ǧǧeɣ tranquille. Ad ken-ǧǧeɣ tranquille. Donc, ben, voilà, on souhaite kan ad terbeḥ JSK, inchallah, inchallah, deg le match-agi, et puis garder un esprit sportif, et puis ad nili, ilaq ad neṣber ciṭuḥ l'équipe-agi. Il faut pas, ilaq ad tt-nencourager, ilaq ad nili deffir-s. Et puis voilà, ḥerz-ik a Dda Muḥend, merci aṭas, aṭas, mi tṣebreḍ fell-aɣ. Voilà. Tanemmirt. Ǧǧiɣ-k di lehna d lxir, ar timlilit. Ar timlilit, inchallah. Tanemmirt. Allez, slama Rebbi. Au plaisir. Ṣaḥa. Tanemmirt i Mexluf, donc, yessawlen d At Frawsen di Mekla. Mekla, Ǧemɛa n Sariǧ, Meslub, At Musa Ubrahem, Talat Ganna, d yiwet la région ifazen ɛla kulli ḥal. Voilà, asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tawim awal ula d kunwi. Ẓriɣ ticki nesɛeṭṭil s lehḍra, llan wid yetqelliqen balak, bac bɣan ad d-ssiwlen, ad d-ssiwlen, ur ttaṭṭafen ara, umbeɛd ttruḥun, mais maɛlic, ulac fell-as, aql-aɣ dakini. Ttwaliɣ Lounis Bessaï yenna-d: les supporters demandent un recrutement de haute qualité avec des joueurs mieux que ceux qu'on possède. Voilà. Ttwaliɣ dakini diɣenni LH yenna-d: ça ne sert à rien de parler des anciens joueurs, il faut parler et encourager les joueurs actuels. Nourdine Babassi yenna-d: on a une équipe moyenne. Voilà. Ɛmer Ayt Meẓyan yenna-k ad d-awin sin, inchallah. Ils vont recruter sin, inchallah. Voilà. Yella yiwen yezɛef, Charles Maréchal, yenna-k: je n'ai pas besoin de ticket de la JSK, je rentrerai jamais au stade, même gratuit. Wakini yefra-tt d yiman-is. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Azul. Wa, azul fell-awen. Azul, lɛeslama, anwa i d-yessawalen? Ad d-ssawaleɣ si Nordin si Paris. Nordin si Paris, lɛeslama-k a Nordin, ça va? Ça va, alḥemdulillah, i kenwi? Wallah, ça va. Dagi d ageffur, d asemmiḍ, dagi d ccetwa. Ah oui, hein? Nekkni, ah oui, wallah, acḥal ayagi d ageffur. La, ça fait, neɛya deg-s. Nekkni mazal yeḥma lḥal dakini, wallah, mazal. Ad tugar les infos, je contacte toujours Jacques Snat. Moi, je toujours di ṭṭej wehmeɣ. Wallah, yeḥma. Yeḥma lḥal. Ah, d'accord. Wallah, d'accord, surtout ṣṣbeḥ-agi, vraiment, c'est, on dirait c'est la fin du monde. Ageffur, asemmiḍ. Yekkat mliḥ, yekkat mliḥ ugeffur. Mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ṣṣbeḥ-agi, yini xedmeɣ deg yiḍ à 6 heures du matin, mi ruḥeɣ s axxam, vraiment, c'est sans arrêt. Voilà. Nekni wala, nekni yeḥma lḥal, yeḥma. Mazal dinna ɣur-neɣ, mazal di tmurt, mazal yeḥma, mazal daxel taggara lexrif. Ilha meqqar ad fersen azemmur lɣaci. Voilà. Anwa ad d-isawalen sur la ligne nniḍen, ad tṣebreḍ kan sin wawalen, ad d-uɣaleɣ ɣur-k, a Nurdin. D'accord. Alors, un instant, anda-t winna? Azul. Azul, lɛeslama. S wala d-ɛiwdeḍ? Allô? Allô? Nniɣ-ak, swa ad terjuḍ ad d-ɛiwdeḍ, neɣ ad d-ɛiwdeḍ, neɣ ad terjuḍ akkagi, parce que aql-aɣ d Nurdin. Allô? Bon. Aya, aya, ad nuɣal ɣur-k, a Nurdin. Ad tawaḍ ɣur-k. Ouais, bah, par rapport au match qu'elle a fait contre CSC. Bah, le match, il a mliḥ, la vérité, c'est Ad yaɛer mliḥ. Parce que l'équipe la JS, c'est que ça, ulac akken la stabilité au niveau des résultats, neɣ d acu-t, Wallah, c'est une équipe, voilà, l'équipe vraiment type, vraiment, à chaque fois, ulac deux, trois joueurs, yettili un vide sur le terrain, tu vois vraiment la différence par rapport au match n CRB, voilà, le match n CRB, voilà, le match, voilà, ulac Ḥemrun, vraiment une équipe, ma ixaṣ un joueur, normalement, yettban ara. Une équipe ileɛben une Coupe d'Afrique, normalement, un joueur, deux joueurs, normalement, ad les remplaçants. Nekkini, je me rappelle, l'équipe en 2001 qui win la Coupe d'Afrique. Il y avait Chfia, il y avait Rahou Slimane, c'était le meilleur arrière droit des championnats. Il y avait Ben Hmlat, il y avait le milieu de terrain, et Djed, on avait une équipe, vraiment, on avait l'équipe vraiment, zeɛma ad d-iniḍ, c'est une équipe ay yewwin Coupe d'Afrique, malgré tout, voilà, le championnat, la ligne, Chfia, classé deuxième des championnats. Ouais, cette année, je pense que l'effectif, c'est, peut-être, tu es d'accord avec moi, c'est une équipe qui va pas loin ni des championnats, ni de la Coupe d'Afrique, parce que il y a un travail, un travail, parce que l'équipe se renouvelle par rapport à l'année dernière. Il n'y avait pas de continuité par rapport à l'année dernière. Iruḥ Dumas, il y aura un nouveau entraîneur, un nouveau staff, les joueurs, aṭas i iruḥen, aṭas i d-yuɣalen. Même les joueurs, on dirait, ils sont pas des joueurs connus, akka d-nniɣ akka, tout ça. Vraiment, je suis pas. Kečč ɣur-k l'équipe ur teǧhid ara mliḥ. Amek? Ur yeɛǧib l'équipe. De mon point de vue, je suis pas optimiste. Et pourtant, Mellal, je suis derrière, je suis avec Mellal, je suis prêt même à aider l'équipe, est-ce que c'est qui, est-ce que c'est Mais vraiment, je suis pas optimiste parce que voilà, les matchs n week-end, c'est vraiment, on a joué quatre matchs des champions. Acḥal des matchs des championnats, six matchs, quatre matchs en Coupe d'Afrique, c'est toujours le même contre le Merrikh, voilà, le match nul, même si on a marqué deux buts les deux dernières minutes, les trois, quatre dernières minutes, mais voilà, une équipe de la JSK vraiment qui domine, qui produit un jeu vraiment, une équipe, même contre l'équipe, la Guinée. On a subi presque 80 minutes, 90 minutes, on n'a même pas créé une occasion. Faut pas dire oui, vive la JSK, vive la JSK, mais il faut, avant que ce soit trop tard, parce que, parce que à partir du mois de décembre, c'est une Coupe d'Afrique, on a les poules, plus le championnat, plus la Coupe d'Algérie. Est-ce qu'avec le même effectif, oui, oui, oui. Est-ce qu'avec le même effectif, nezmer ad neṭṭef la Coupe d'Algérie, la Coupe d'Afrique, parce que semḥ-iyi, ma nlɛeb la Coupe d'Afrique contre des équipes contre comme Raja Lbayḍawi, tout ça, les recrutements xedmen, les moyens i sɛan, les stades i sɛan, les sorties, les joueurs, l'effectif n yellan ar ɣur-sen. Bon, je sous-estime pas la JSK, même la JSK, c'est un peu, c'est l'Afrique, mais il faut, akken i qqaren, mazal axeddim, la JSK mačči aseggas-a, ça fait 11 ans à la Coupe d'Afrique, mais nezmer aseggas wayeḍ, ilaq ara lxedma par rapport au match n CRB, li ɛdina wala le match-nni, et vraiment, j'étais déçu, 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 parce que la défaite, c'est une défaite, normalement, nexṣer, nexṣer, on neqqim toujours derrière l'équipe-agi, ḥaca la JSK nesɛa pour l'instant. Voilà, mon point de vue, hein. Tanemmirt-ik, Tanemmirt-ik a Nurdin, merci. Non, c'est votre, maɛlic, on respecte le point de vue-inek. D'ailleurs, atan ttwaliɣ dihin i Top Chat, ttwaliɣ yiwen yekteb-ak-id, tu as raison, Nordine, voilà, équipe moyenne, pessimiste moi aussi, qui dicte. Non, je suis pas pessimiste, à 100%. Tu es réaliste. Amek? Tu es réaliste. Ouais, la vie, tidet, l'équipe tbeddel, on n'a pas gardé le même effectif, même le jeu, ula le match-nni contre Chlef, nexṣer contre une équipe qui a gagné, ur terbiḥ aucun match seg wass-agi. Oui. Tanemmirt-ik a Nurdin, xaṭer yella wi yettrajun, yebɣa ad d-yehder. Ma tebɣiḍ ad tkemmleḍ awal, ad terjuḍ arma iɛedda cwiya netta. Ala, semḥ-iyi, maɛlic, ulac uɣilif. Ǧǧiɣ-awen-d lehna, merci pour l'émission-agi, merci beaucoup, awen-d-iniɣ mala, iḍ ameggaz. Ṣaḥa, merci. Merci a Nurdin. À la prochaine, inchallah. Ṣaḥa, merci. Azul, azul, aql-aɣ nuɣal-d ɣur-k. Allô. Azul, lɛeslama, aniwa-t? Si Lḥusin waqila. Anwa? Brahim Babouche, Sṭembul. Brahim, lɛeslama, kan s ad tessawaleḍ? Sṭembul. Anda? Sṭembul. Istanbul, ha? Aywa. La Turquie, ha? Aywa. Ah, d lɛali, d lɛali, ad k-iɛin Rebbi. Amek d lkumirs i txeddmeḍ, neɣ d acu i txeddmeḍ dinna? Awa, awa, la xeddmeɣ dagi, awa. Yak tufiḍ iman-ik dinna, l'essentiel tufiḍ iman-ik. Wallah, alḥemdulillah, a Dda Muḥ. Alḥemdulillah, ihi, ad tt-isdum Rebbi akken qqaren. Voilà. Ah, d lɛali a Brahim. Voilà, ad k-iɛin Rebbi. D acu ara ɣ-id-tiniḍ a Brahim? Imi winna iheddren tura ɣer Dda Muḥ, amek lḥaǧ, wac qelqeɣ, nxellihom iǧuzu kan, nxellihom iǧuzu, kini tqelqeɣ ara. Ini-as winna, ini-as umɣar-nni, awa yehdin lkod, iseddi-as lkod, ini-as awa yehdin. Ini-as umɣar-nni, ini-as, a wlidi, amek lḥaǧ, wac qelqeɣ, nxellihom iǧuzu kan, nǧuz ana. Kif kif. Kif kif. Wallah. Awa tikkelt-agi a Dda Muḥ, tikkelt-agi ɣef JSK ad nerṣer neɣ a Dda Muḥ, ad nefk 0. Wallah. Awa ad nerṣer neɣ ad nḥemmer yuɣal-d, ad uɣalen akk d ijewwaren, le confort. Ad ilin akk en forme, inchallah ad d-rebḥen. Awa, awa, la, awa, la, akk d ijewwaren, même les blessures, ad kecmen, ad uɣalen akk, les gens, ad tabɛen, uɣalen akk, am ḥemmren yuɣal-d, ad uɣalen akk, attaquer-nni ad yili. Awa ad nerṣer neɣ irin d-iwten 1-0, tizuzwa, tmaziɣt-nsen. Parce que c'est kuzet-nsen, nnuba-nneɣ. Ah, oui, oui, oui. Yernu diɣen Qsenṭina, tineggura-agi tesɛa aṭas iɣeblan. Qsenṭina, neɣ Lezzayer, pas Lezzayer kan tmurt-nneɣ. Nesɛa akk tagi Qsenṭina, neɣ Wehran, neɣ ulac. Tamurt-nneɣ akk, Lezzayer akk tamurt-nneɣ. Ih. Nniɣ-ak-id sɛan iɣeblan, sɛan iɣeblan, sɛan des difficultés internes. Awa ḥṣiɣ, awa ḥṣiɣ, ḥṣiɣ. Voilà. Kul yiwen, ini-as kul yiwen ad s-d-ifk Rebbi ccfa. Oui. Ma nekkni aql-aɣ ɣef ayla-nneɣ, ayla medden anef-as. Oui, oui. Non, meḥsub, meḥsub. Fehmeɣ, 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 ẓriɣ, ẓriɣ d acu yellan. Tabaɛeɣ mliḥ, tabaɛeɣ mliḥ, tabaɛeɣ Lyasma, tabaɛeɣ Muludiyya, tabaɛeɣ Lmur, tabaɛeɣ. Wallah, bas bien. Tabaɛeɣ, tabaɛeɣ, ass-agi, ass-agi nettferrij ar dinna ccɣel n tilivizyu. Oui. Ass-agi ar dinna, ayen neẓra, teẓram ara kunwi. Wallah. Wallah, ayen ẓran iɣriben, ayen ẓran iṭerri Lezzayer, wallah, mi ẓran dinna. Amek, s wacu i s-id-teṭṭafem s Google? Lexbar-a, tura illa tilifun, illa Facebook, illa kullec, tura kullec lexbarat ad teḍru Lezzayer. Syenna 10 dqayeq ad yebda. Oui, d lɛali, ah bah, c'est bien. Kullec, kullec. Ama ḍerban-is tlef min xesren. Sebba, sebba, tlef min asmi nerbeḥ, asmi nerbeḥ Sṭif i Buluɣi, ini-d, ad tecbeḥ, ad tecbeḥ, mani wass-nni, Vilus, ad is-, llan iǧewwar. Nefka la chance, ad s-nefk la chance. Après, Cclef ḥeqren-tt. Oui, oui. Ḥeqren Cclef, lɛaben ayen nniḍen, umbeɛd ḍran l'accident. Imi ṣarif, imi rebḥen expérience. Absolument, absolument. Zeɛma d aya i yellan, wamma ayen JSK, JSK, JSK tleɛɛeb s nnif. Aṭas. L'équipe umneɣ mliḥ yis nekkini. Wala umneɣ yis. Les joueurs, oui, moyens, بصح sɛan. Wallah rah ma xeṣren, bɣan ad ttrun. Zik twala nekkini JSK ad texṣer, ad teffɣen les joueurs ttaḍsan. Oui. Imi tura xaṭi. La, surtout ma wala ajewwar, wala Ḥemrun, xaṭi, bɣiɣ ad teffɣem, am nekki, wala ad t-id-xaṭi. Oui, oui, oui. Xir la, xir la, ɣa mbeɛd ad di, les joueurs-agi, oui, moyens joueurs, بصح sɛan ul. Ṣṣeḥ d ul. Ma sɛan ul, ḥemmlen l'équipe ad leɛben, taḥt Rebbi, ad xedmen lḥaǧa. Leɛben s wulawen-nsen, quand même. Nekkini lmatch aneggaru ferǧeɣ dinna, Tizi Uzzu. Lmatch aneggaru, nerbeḥ Belɛebbas, nerbeḥ Belɛebbas 2-1. Oui. C'est première fois, première fois yeččur le stade akkenni. Ruḥeɣ nekkini, ruḥeɣ ɣer le stade, les supporters, ama d ass-agi yeččur le stade. C'est première fois yeččur le stade akkenni. Jamais walaɣ le stade akkenni. Nekkini ruḥeɣ si Lezgi, ruḥeɣ, les matchs, stade gratuit, mais kina fi stade, les stades, bzaf 50 000. Ata l'équipe nationale 12 euros. Oui. Dagi Turk, 100, 100 lira, qis 600 000 dinna. Voilà. Qis 600 000 Lezzayer, ad tekcem ɣer stade, dagi tura gar-as appareil. Tura tfiɣulin, tura les matchs stade. Ayɣer ttɛawanen l'équipe-nsen, ulac amuckil. Oui. Ayen yeɛnan times deg unebdu. D lwesx-nni tura, ǧaǧa, lwesx. Mais, Abrahim, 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 llan wid yekkritikin, nnan-ak ad kecmeɣ nekk s 50 000 di stade deg unnar umenzu n novembre, ur ttafeɣ ara même pas akersi ad qqimeɣ fell-as, ad qqimeɣ ɣef, amek i s-qqaren, ɣef le béton. Est-ce que c'est normal? Hein? A Dda Muḥ, wallah, ruḥeɣ bien habillé, kullec, ḥqer, ruḥeɣ ttruɣ dima wesxeɣ. Bṣaḥ ḥqer, bas wala les supporters, akken teẓẓift-nni, ad ruḥeɣ ad difuli. Iruḥ ad yeẓẓif, ad idifuli, ad txellṣeḍ. Ad difuli, ad txellṣeḍ. Ad teqqimeḍ ssmana kamel, neɣ ccher kamel, ur tẓafeḍ ara, ṣṣut-ik yessisel. D awal, d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Ini-yi-d kan, ɛiwed-iyi-d kan, ini-yi-d kan dinna deg Turk, acḥal akka le match, les gradins, acḥal yeswa à peu près bac ad yekcem yiwen? 100 lira, 600 000. 600 000? Aba, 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 aba. La, 100 lira. 600 000, wala kuni aseggas kamel. Ma twala, ma twala, ma twala, ma twala, ma twala. Oui, oui. Nekni dagi 600 000 aseggas kamel. Aseggas kamel, terra tcekkiḍ. Non, malgré tout, malgré tout, malgré tout, ma tebɣiḍ akken ad tɛawneḍ l'équipe tḥemmleḍ, ur ttɣiḍent ara. Tura nekkni nettɛani. Wallah, lliɣ dagi Lezzayer, a Dda Muḥ. Lliɣ Lezzayer, llan ṣṣḥab n Ɛin Benyas, tawiɣ-ten-id s ṭumubil ar stade. Taččareɣ ṭumubil ar stade. Ad truḥeḍ, nekkini zedɣeɣ deg Wijima, ɛemmi zedɣeɣ deg Lezzayer. Oui. Llan ṣṣḥab n Ɛin Benyan, ḥemmlen JSK. Oui. Ad truḥeḍ, ad ruḥeɣ, ad waliɣ lmatch, ad kemmleɣ ad ẓreɣ tamɣart akked temɣart-nni, ad uɣaleɣ ar Ɛin Benyan. Oui. Nruḥ ad nwali lmatch, ad nuɣal bien. Llan ṣṣḥab n Ɛin Benyan, ad ruḥen kerrun-d lkar. Oui. Kerrun-d lkar, kerrun-d ifurguyen, aḥeqq Rebbi ma xeddmen. Ad znuzun, les sacs poubelles i znuzun. Voilà. Leqbayel, xedmen deg marché-yen, ad trikulin, bac ad ruḥen ɣer stade ferḥen JSK. Oui. Dɣa ma nruḥ ar Wehran, nruḥ ar Wehran, supporter Wehran, le stade n Wehran, yella yiwen yettaǧǧa acebbub, Lhadi, neɣ Lɛerbi, Ɛerbi, ɛṭik ṣṣeḥḥa, bzaf. Lɛerbi, lweqt n Brezil. Oui, oui. Mi yerzen tiɣas, aḥeqq Rebbi, rzen tiɣas, kecmen aman, lɛeṣṣa di lecwal. Lɛerbi, Rebbi s lxir, les supporters n Wehran. Ouais. JSK, c'est un bon supporter. Ouais, ouais, absolument. Ma ruḥ, la yiwen dinna, ṣer yid-s akked Lɛerbi-nni, yenna-yi-d nekkini ur sɛiɣ ara yemma, fell-as yeɛfu Rebbi, yenna-d nekkini d yemma i d-ufiɣ deg wasmi cebḥeɣ, d yemma d JSK. Voilà. JSK, yenna-d JSK ssedhiɣ iman-iw nekkini. Yenna-d tabeɛ JSK, iḥemmel JSK, u même nekkni, mi s tmurt, acu i ixuṣṣen, ixxamen, ttaken-aɣ-d isandwich, wallah, Allah yehdina. Ah, bah, twalaḍ, d lɛali. Zwawa, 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 qqaren-aɣ, mi ɣ-ɣran, qqaren-aɣ Zwawa. Nruḥ, nerbeḥ, imi nerbeḥ, nexṣer, nekkni toujours nruḥ ndifuli. Absolument, d lɛali. Ndifuli, nruḥ ara stade, lmatch mačči ad ruḥeɣ. Oui. Ad ruḥeɣ neɣ nekkini, ma ad iruḥ nekkini i Wehran, ad iruḥ i Belɛebbas, ad iruḥ i Lezzayer. D amselman nekkini, d asupporter, d astadi, yesɛa yemma-s, yesɛa baba-s. Ma nɣiɣ-t nekkini, ur ẓerreɣ ara, win-agi deg ur ẓerreɣ ara. Absolument. Lɛali. Ad wteɣ s ublaḍ nekkini. Ur ilaq ara, ur ilaq ara. Asupporter, ad iruḥ meskin s Lezzayer, ama Tizi Wezzu. Ad iruḥ s Sṭif, ama Tizi Wezzu, bac ad yemma-s akked baba-s, imuran-is, ikcem lmakla, armi yekcem mmi-s s axxam, yeẓra belli iruḥ ɣer uxxam. Oui, oui. Anda tceggɛeḍ mmi-s iderɣel, yerreẓ deg ufus neɣ yegzem ufus. D awal lɛali. Txemmeḍ amek txemmem yemma-k keččini fell-ak, i win-is. Allô? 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 Azul a ɛemmi Muḥ. Azul, d Ɛli waqila. Ṣebr-iyi kan, yella wi d-yellan yid-neɣ akka en direct, mazal ur ifuk ara. Ad s-id-nsel, ad ifak, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Allô? D'accord, mačči d aɣbel. Tanemmirt, d'accord. Allô, Brahim, Brahim. Kemmel. Ɣer fell-ak, ad kemmleɣ kan s tmeslayin, a Dda Muḥ, ad tuɣaleḍ urgaz-agi i d-yessawlen. Oui, oui. Ama bɣiɣ ad k-iniɣ, toujours, yiwen ma iruḥ ɣer stade, ad ixemmem belli win iruḥen asupporter l'adverse, yesɛa imawlan. Oui. Amek ara iruḥ netta ɣer nniḍen, ad ixemmem yemma-s fell-as, imuran-is qqimen fell-as, ad iruḥ ɣer Tizi Wezzu, yesɛa imawlan-is ttraǧun. Oui. Le geste-nni yexdem Crif Mellal ass-nni mi xedmen l'accident n Wurcen n Wehran, cekkren-t i Wehṛaniyen. Ḥemmlen-aɣ i Wehṛaniyen. Bien sûr. Tfehmeḍ-iyi acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Oui, oui. Am ilaq toujours à fair play, toujours le stade, le stade. Ayen yellan di stade, rrifṭu n lbal di Crif Mellal. Absolument. Ilaq txemmeḍ win yesɛan imawlan, win d gma-k. Am lḥirak i qawa, qawa, kif kif. Ilaq ay uqan Rebbi ad ikemmel stade, ad ikemmel, ad nwali s wudem icebḥen, ad Tizi Wezzu ɣer JSK, am yili, incallah. Absolument. D awal lɛali. Akka ɣer Dda Muḥ, ad k-ǧǧeɣ di lehna. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a Brahim. Ad teslimeḍ fell-awen, lḥemdullah. Merḥba, slam. Ṣaḥa, tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. Iḍ igerrzen, incallah. Iḍ yelhan, tirga lɛali. Tanemmirt-ik a Brahim. Tanemmirt i Brahim. Bslama. Brahim i ɣ-d-issawlen di Istanbul, Istanbul, Istanbul. Tiswiɛin, je dérape, tiswiɛin, neɣ Ɛli. Nniɣ-as Istanbul. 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 La Turquie. Ɣriɣ-t-id s teqbaylit d tefransist. Ila yiwen nnan-as, yenna-as ceyyɛen-iyi ad xedmeɣ i le CHU de Tizi Ouzou. Nekkni neqqar dagi CHU de Tizi Ouzou. Alors, netta yeɣra-t-id le CHU de Tizi Ouzou. Ouais, c'est vrai. D taqbaylit, d taqbaylit, d tafransist taqbaylit. Ouais, c'est, par exemple, am dagi, par exemple, twalaḍ, ur ttsedduyen ara H. Voilà. Ḥamid, Ḥamid, par exemple, neɣ Muḥemmed, zemren ad k-inin Muḥemmed. As-qqaren Muḥemmed. Muḥemmed. Ad s-coupin H-nni. Amid, Amid. Amid, neɣ H, ur ttprononsin ara. Llan wiyaḍ, yeɛni, Salah, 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 ouais. Salah, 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 akk, Salah. Akk, Muhend, akk Muhend, H, Muhend. Muhend, neɣ Muhammad, Amid, H. Nekk cfiɣ iɣar-iyi-d yiwen, akka urumi, yeqqar-iyi Monde, Monde. Ouais, Muḥend i qqaren a weldi, yenna-yi Monde, Monde. Muḥend, déjà, même dagi, par exemple, sɛiɣ arraw, parce que baba Muḥend isem-is. Ma s-iniɣ Muḥend, ad ttaḍsan. Kini, non, kini Muḥend. Muḥend. Ad ttaḍsan. Oui. Ad ttaḍsan fell-ak, ma s-tiniḍ Muḥend. Winna, l'ancien premier ministre, amek i s-ɣaren? Amek i s-ɣaren? Ouyahia. Ouyahia. Ah, Yahia. Ouyahia. Yahia. Ouyahia. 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 Acu ur t-id-sedduyen ara. Lmuhim, ad nɛeddi ad nuɣal ar tɣeṭṭen-nneɣ akken s-yenna winna. D acu i d-tewwiḍ ass-agi, a Ɛli? D acu n commentaire? Ad ntiri ciṭuḥ les penalties. Ruḥ, tiri kra les penalties. Oh, yehḍer-d ssid-agi i iɛeddan f les stades, ẓer acḥal i d-yenna, waqila 600000, l'équivalent dinna. Deg unat, Istanbul. Ouais, mais c'est pas pareil, c'est pas pareil. Mais moi, par exemple, le stade-agi, le match-agi Lezzayer i iɛeddan, llan wid i t-ixellṣen à 250 euros, le billet. Voilà, d yili. Eh ben, pourquoi ad ruḥen ad walin les stars? Truḥeḍ ad twaliḍ Meḥrez, yella yiwen iḥemmel Meḥrez, ad ruḥ ad t-id-iwali, yella yiwen iḥemmel Fiɣul, ad ruḥ ad t-id-iwali, yella yiwen iḥemmel Bunǧaḥ, ad ruḥ ad t-id-iwali. Par exemple, dagi PSG, les matchs, des fois, ttawḍen, des grands matchs, merra ttawḍen à 150 euros, 200 euros, match. Voilà. Mais là, ad twaliḍ Neymar. Voilà, PSG, par exemple, rran-d akk aṣurdi-nni di lecɣal-agi merra. Oui. Ad twaliḍ un grand joueur. C'est vrai que d'un côté, c'est vrai. Oui. Xẓer tura, remarqué, le match-nni Mouloudia l'USMA, les supporters ẓran belli ur d-yettili ara le match-nni. Oui. Mais ṣḥab Mouloudia ruḥen bac akken ad walin Djabou, ad walin l'équipe-nsen, ad walin, sɛan des bons joueurs ad ten-walin. Oui. Tma, zik yettaččar le stade Tizi Ouzou, c'est pareil, llan des grands joueurs, twaliḍ le stade, twaliḍ Ǧamal Mendel, nekkini ttruḥeɣ ar Ǧamal Mendel, asmi d-yuɣal, yuɣal yernu meqqar, twaliḍ teswiɛt-nni. Ttruḥeɣ bac ad waliɣ Ǧamal Mendel, ad t-waliɣ amek i yelɛeb, ur t-id-lḥiqeɣ ara zik amek i yelɛeb, uqbel ad iruḥ ar dagi, à l'étranger. Mais ḥemmleɣ ad t-waliɣ. Tma, xas ad xellṣeɣ 50000-nni neɣ 100000-nni, maɛlic. I diɣen akit ma truḥeḍ, diɣen akit ma truḥeḍ ad txellṣeḍ 200000, ad txellṣeḍ 50000, semḥ-iyi, yeɛni, kulli ḥal, tagi, après, ad twaliḍ ulac llɛeb, ad twaliḍ lexsara, après, les supporters-nni diɣen akit yiwen ad tafeḍ ad iruḥ deg udrar bac akken ad d-yaweḍ ɣer le stade, ad tafeḍ idimar ad 6 ṣṣbeḥ, l'autostop, teǧǧa-t lkar, ageffur, asemmiḍ, laẓ. Bac akken ad d-yaweḍ ɣer dinna, au ad iwali un bon football, xas akken ad ixelleṣ 100000 neɣ ad ixelleṣ 200000, ad t-yettu, parce que dayen, yetmetteɛ di le stade, iwala un bon football, iwala des bons joueurs et tout ça. Franchement, des fois, surtout am match-agi i iɛeddan, déjà, ya radio, déjà, déjà, speaker-nni, yak, mmuten akk, yak. Ɛyan. Donc, ɛyan, mačči ɛyan, mačči ɛyan. Pour la première fois, sliɣ ar yiwen responsable technique, Velud, l'entraîneur en chef dagi n la JSK, yehder-d dans un journal, yenna-ak, il y a des joueurs épuisés. Ɛyan, épuisés. Qu'est-ce qui les a épuisés ? La compétition plus les entraînements. Entraînement, entraînement, entraînement. Umbeɛd, ils sont épuisés. Cfiɣ, poser-as la question, poser la question akkenni i Franck Dumas zzman, nniɣ-as, on dit que trop d'impôts tue l'impôt. Alors, nniɣ-as, est-ce que trop d'entraînement, est-ce que ça ne tue pas, dernier, le joueur ? Ça ne tue pas la production du joueur ? Netta, ur ẓriɣ ara yefhem d akken d-hedreɣ ɣef les impôts, netta yesɛa, il a eu un problème, waqila, dihin di Fransa. Donc, il a botté en touche, yettu le sujet-nni. Ur yebɣi ara ad iyi-d-yerr. Voilà. Non, nekkini ma fehmeɣ, l'entraîneur-nni, yebɣa ad k-yini llan les joueurs, zemreɣ ad k-d-iniɣ, yettaweḍ ṣṣeḥ ad t-id-yini, yettaweḍ yenna-ak, ur sɛin ara amkan-nsen ɣer la JSK. Am akken i d-qqaren zik. Balak d acu i yebɣa ad d-yini, mačči, axaṭer ma d-tiniḍ ɛyan, c'est des joueurs jeunes déjà. C'est des jeunes joueurs. Ur d-yenni ara âgé, yenna-d épuisés. Certains, ils sont épuisés. Épuisés, peut-être après les autres. Ur d-yenni ara usés. Amer d-yenna usés, ça veut dire dayen, fuk, fuk, fuk wawal. Voilà, fuk dayen, ur d-yeggri walu deg-sen. Dayen, qquren. Non, axaṭer parce que ma d-tiniḍ les joueurs ɛyan, tura twaliḍ dagi, par exemple, dimanche ad yelɛeb championnat dagi, par exemple, di Fransa neɣ di l'Espagne, mardi neɣ mercredi ad yelɛeb la Ligue des Champions, des grands matchs. La Ligue des Champions dagi, c'est des grands matchs. ad ilɛeb di rebelote, vendredi neɣ samedi ad ilɛeb championnat. Ulac tin yeɛyu joueur, parce que c'est un joueur yettwaxelleṣ pour ça, c'est un sportif. Tin i lxedma. C'est un sportif. Mačči par exemple d nekkini neɣ d keččini, ad nleɛb azekka ad nekker nekref i merra, parce que ur nleɛb ara ballon, ur nelli ara di le domaine-agi, netta c'est un sportif. Am win ixeddmen d amerṣu, ass-agi ad yexdem, azekka ad yexdem, wayeḍ ad yexdem, surtout di tmurt msakit, ulac le week-end. Tout le temps ixeddem. Parce que il est rodé pour ça, il est rodé. Absolument. C'est le métier-ines. Donc, un joueur de foot, mais, à part ma yetttrici les entraînements, ma yetttrici, bien sûr, après, les matchs, ad yetteffeɣ yir-s. Mais moi, c'est, par exemple, nwala les matchs, tellement physiquement ǧehden, rebḥen s le physique, rebḥen, tellement ǧehden physiquement, rebḥen les derniers matchs, rebḥen, dernière minute akk rebḥen les matchs. Toujours, ma 90 minutes, ttazzalen, leɛben, yettma ulac yeɛyu joueur, neɣ wihin, neɣ wagi. C'est physiquement. Mais le problème qui se pose, nekkini, nekk d acu fhimeɣ ara, yeɛni, d tagi ttxemmimeɣ, bɣiɣ ad t-id-iniɣ même lɛecc-agi, dayen, après, ur yeǧǧa ara lweqt. Monsieur Mellal yewwi-d un entraîneur pour jouer le titre. Oui, oui. Et mais pourquoi il n'a pas pensé à dire les joueurs pour jouer le titre ? Parce que l'entraîneur, il a le terrain. Oui. L'entraîneur, il a le terrain. Oui, oui, oui. L'entraîneur ad d-yefk l'expérience-ines, ad d-yefk les idées, c'est les joueurs, ilaq ad yesɛu des bons joueurs daxel terrain. Tura, par exemple, mumkin ad d-tawiḍ, ẓriɣ, ad d-tawiḍ Guardiola ar dinna, ad yeṭṭef des équipes de deuxième division, ad kkaten aller-retour. Oui. Mais Manchester City, parce que c'est les meilleurs joueurs du monde, c'est pas lui, c'est les meilleurs joueurs du monde, nekk i yesɛa daxel terrain. Déjà, netta bac ad ixdem la liste, ad iwet kan akka à peu près, ad yekkes 11 des joueurs, ad rebḥen. Parce que c'est des grands joueurs. Mais un entraîneur, parce que là, il est critiqué une ville dagi, ilaq ad s-id-awin, ilaq ad s-id-awin ayen i s ara yelɛeb la Coupe d'Afrique. Am akken i qqaren, ilaq ad s-nernu asḥillef. Yettma, akken i qqaren, lemtel-nni qqaren zik. Yezmer ad yexdem netta, par exemple, ma d-yaf yesɛa trois joueurs, atan blessin-as trois joueurs-nni, yezmer ad yelɛeb avec une équipe de troisième division, ad t-id-yerbeḥ. Ẓriɣ belli lmatch-nni yesɛa Rebbi, a Ɛemmi Muḥ, ikan anda Rebbi yeḥbes lmatch-nni, ikan yeḥbes ara ddan, balak ad texṣer ktar. Yezmer lḥal ad texṣer ktar. Ikan yeḥbes ara lmatch-nni, ar zemreɣ ad k-d-iniɣ ar d-rnun, de toute façon, xemsa-agi, xemsa-agi ad ten-sleḥqen. Xaṭer di serrḥen werbaɛen si Rebbi, JSK dayen faibli. Ilaq Monsieur Mellal, meḥsub ilaq yebɣa, ma yebɣa ad ilɛeb les titres. Mačči ma yebɣa ad ilɛeb les titres, meḥsub ad igardi isem-nni la JSK, ama di l'Afrique, ama di championnat algérien. Ilaq ad d-yernu ma trois joueurs laɛib, yettma mačči meḥsub des joueurs, des joueurs kan akka ad yergi, ad ifirmi le vide. Ilaq un joueur meḥsub ad t-id-yawi, ad d-yernu un plus, am akken i txemsi Rebbi indi, point un joueur ixdem, point un plus, point le décennie, asmi win akken dɣa yeqɛed iruḥ ar JSK, après iruḥ ar CRB. Et ben, point un plus CRB, franchement, tout le monde voit ça, et point un plus CRB. Kini waya twinna un joueur-nni, akk ixeddem les passes décisives, yettmarka, point un plus deg wasmi d-yewweḍ ar CRB. Donc, ilaq ad d-tawiḍ un joueur am winna. Et surtout l'hiver, akka kini, janvier, ma d-tawiḍ un joueur, c'est pas un joueur ad teǧǧeḍ di la touche. Ilaq ad d-tawiḍ un joueur di lɛeb titulaire, yernu ad d-yettawi un plus, ad iẓẓuɣer wigi yellan akka, ad sen-d-yernu lɛeb daxel terrain. Absolument. D ayen nettmenni, ncallah, après, voilà, ncallah, en place yellan, balak walan ar lecɣal-agi, mais normalement, ad tezwareḍ qbel di les joueurs, après ad d-ternuḍ l'entraîneur. Parce que déjà, axaṭer tzemreḍ ad tyumneḍ l'entraîneur-agi, semḥ-iyi diɣen akken d-nnuɣ tayeḍ. Mačči akk d netta i d-yewwin les joueurs-agi-nni. Les joueurs-agi yufa-ten-id akk heggan. Oui, oui. Alors, netta yewweḍ-d, netta yexdem, yufa-d d acu i s ara ad iruḥ netta ad d-yawi les joueurs. Après, dinna nezmer ad ten-nesseɣleḍ. Ad s-nini d l'entraîneur-agi yewwin les joueurs. Ur ṣliḥen ara. Mais netta yewweḍ-d meskin, ilaq ara ad s-nini, ad tiri kan ɣef l'entraîneur, ɣef l'entraîneur. L'entraîneur, ayen i yellan ad ixdem. Absolument. Tanemmirt a Ɛli. Tanemmirt a ɛemmi Muḥ, merci. Ruḥ ar din ar tmurt, tanemmirt-inek, ṣaḥit. Aya, au plaisir. Aya, merci mi d-tessawleḍ. Tanemmirt-ik. Merci. Ɛla xir. D asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam, ma yella wara d-yernun, ma ulac ad neḥbes tadwilt, aql-aɣ newweḍ presque nɛedda, yeɛni nebna ɣef tsaɛet kan, aql-aɣ nɛedda tasaɛet, donc ma tebɣam, aneggaru kan ara d-issiwlen, ma yessawel-d akka, dans quelques secondes, mulac, ad wen-nini, ad ken-id-nemlil i tedwilt uzekka, ma yebɣa Rebbi, ad d-nemlilit azekka, ma yebɣa Rebbi. Uqbel kan ad nfaraq, ad d-nesɛeddi taɣect-akini n Yidir Bellali, donc, Feṭṭaḥ Nduc, d yiwet taɣect icebḥen mliḥ, ad tt-id-nwali, wa ad d-nwali Yidir Bellali yid-s. Surfet-iyi kan ad qeɛdeɣ le matériel, bac ad d-twalim Yidir Bellali, d yiwen unaẓur meqqren i nḥemmel, nḥemmel ad d-nawi l'album-ines. Ilaq ad tissinem l'album-agi, ilaq ad tewtem lmeǧhud-nwen bac ad t-id-tḍebbrem u ad teslem i Yidir Bellali. Surfet-iyi ad qeɛdeɣ kan le système-agi, c'est le système D. Voilà, le système D. Voilà amek i ixeddem. Si Muḥ, Si Muḥ, Dda Muḥ, kul yiwen amek i yeɣɣar. Voilà, ad nsel i Yidir Bellali i taɣect-akini icebḥen aṭas, imi isemma Feṭṭaḥ Nduc. Voilà, ad s-id-nsel akkagi, maɛlic, voilà. Tenna-yi Feṭṭaḥ Mduc, a Beɣdad ṭṭef-in afus. Ttxil-k, ma ur di-temliḍ, ma syagi iɛedda umeḥrus. Tettnadi-t taddart teẓriḍ, ma ṭṭfen-t ad yaf uqerru-s. Tettnadi-t taddart teẓriḍ, ma ṭṭfen-t ad yaf uqerru-s. Nniɣ i Feṭṭaḥ Mduc, d acu ay d ssebba umeḥrus? Ma d tamgerḍt ahat yenɣa, neɣ irwel-d si leḥbus. Winna ḥesbeɣ-t am gma, iɛeddan fell-aɣ mačči drus. Winna ḥesbeɣ-t am gma, iɛeddan fell-aɣ mačči drus. Tenna-yi Feṭṭaḥ Mduc, a Beɣdad ar d ak-mleɣ. D acu ay d ssebba umeḥrus, yessawel-iyi-d ɣur-s ffɣeɣ. Ziɣ ma nkul tiɣmert tɛus, lexbar di taddart yeffeɣ. Ziɣ ma nkul tiɣmert tɛus, lexbar di taddart yeffeɣ. Tenna-yi Feṭṭaḥ Mduc, a Beɣdad azanzani. D acu ay d ssebba umeḥrus, hwiɣ-as nekk yehwa-yi. Fell-as ur ttak afus, yak ḥemmleɣ-t iḥemmel-iyi. Fell-as ur ttak afus, yak ḥemmleɣ-t iḥemmel-iyi. Nniɣ i Feṭṭaḥ Mduc, ur ttagad ɣef umeḥrus. Ɣummeɣ yakk lǧerra-ines, zegreɣ-t i ẓẓerb ukermus. Yettru yejreḥ yiẓri-ines, wis ma tḥusseḍ s wayen iḥus. Yettru yejreḥ yiẓri-ines, wis ma tḥusseḍ s wayen iḥus. Tenna-yi Feṭṭa Ḥemduc, a Beɣdad efk-iyi abernus. Ad ruḥeɣ ad ɛejleɣ tikli, ur d-ttaɛqalen ara lbus. Gedha s tlelli n tayri, ad s-kkseɣ lxiq i umeḥrus. Gedha s tlelli n tayri, ma yekkes lxiq umeḥrus. Gedha s tlelli n tayri, ad s-kkseɣ lxiq i umeḥrus. Gedha s tlelli n tayri, ma yekkes lxiq umeḥrus. Gedha s tlelli n tayri, ad s-kkseɣ lxiq i umeḥrus. Gedha s tlelli n tayri, ma yekkes lxiq umeḥrus. Ad s-nini tanemmirt-nnek, Yidir Bellali, aḥbib-nneɣ, i ɣ-isemḥen bac ad nesɛeddi taɣect-akini s tezlit-akini icebḥen s waṭas, yesɛan lmeɛna diɣenni ɣef la société n tmurt n Leqbayel, amek i tkompliki, amek i tettwaxdem zik-nni, tura tebda, ɛla kulli ḥal, tettelli tiwwura-ines i temɛict akken nniḍen, tettbeddil. Donc, s taɣect-akini icebḥen s waṭas, i ḥemmleɣ ad tt-id-awiɣ, ad tt-id-nesɛeddi s ttesriḥ n Yidir, ɛla kulli ḥal, Yidir Bellali, d amyaru, d, amek i s-qqaren, yettawi isefra, yettawi leɣna, yettawi-ten akkit, d amedyaz, nḥemmel-it, nḥemmel ad d-nesɛeddi tuɣac-akini, l'album-ines, s takini i s ara nfak tadwilt n wass-akini, ad d-nuɣal azekka, dima ad d-nuɣal, ad d-nawi, ḥadret ad tettum l'appel-nni i d-yeffɣen bac ad d-yili ustezdeg ass n ssebt, temdint n Tizi Uzzu, axaṭer temsex, aṭas imekwan imesxen, aṭas les quartiers, iberdan, aṭas leḥwayeǧ ileḥḥun i lqaɛa, d icekkaren, d ticekkarin, ya Laṭif, amer d lebɣi ad mɛawanen akk yimdanen bac ad ssizedgen tamdint. D acu kan, ma ad d-nawi awal fell-as abrid nniḍen, nwala yettuɣal-d l'informel diɣenni di les trottoirs, nettwali kra n leḥwayeǧ akka d leɛǧayeb, llan kra ttréservin imekwan zdat les commerces-nsen s ikuja, s wayen nniḍen, bac ur ttstasyunin ara wiyiḍ, mačči d lḥeqq-nsen, ur ilaq ara ad xedmen akkenni. Nettwali llan kra ttstasyunin n'importe comment ɣef les trottoirs, ttublijin lɣaci bac ad leḥḥun deg ubrid, yezmer ad ten-id-tewwet tkeṛṛust. Ayakini akkit ilaq-as usezdeg akini diɣenni, mi wakini mačči d lɣaci ara t-ixedmen, xas yeɛni llan wid ara t-ixedmen deg uqerray-nsen. Iḍelli kan ɛeddaɣ-d deg yiwen ubrid dagi i temdint n Tizi Uzzu, yesɛa yiwen n commerce, yessufuɣ-d ikuja, yessufuɣ-d, yessufuɣ-d, am yeṭṭef pratiquement, mazal kan atrottoir ur t-yeɣliq ara. Nniɣ-as ɣleq-it kan ay ameddakel, nniɣ-as ay argaz lɛali, axaṭer tura nekkni akka qqaren ay argaz lɛali, ma yebɣa yiwen ad yetmesxer fell-ak, ad k-yini ay argaz lɛali. Llan wid yeqqaren s wul n ṣṣeḥ, ay argaz lɛali, mais nniɣ-as ay argaz lɛali, ɣleq-d kan abrid, u xlaṣ, d acu, ɣleq-it-id s tẓurin-inek, d ayen d-mazal. Walaɣ yiwen ubrid, diɣen deg umkan nniḍen, yiwen iferrec-d akkit ayen sselɛa-ines. Non, mačči, tura ma naẓet ar zdat, lḥirak-agi tteffɣen, ttmanifistin s uxxam, ilaq leḥwayeǧ-agi diɣen ad beddlen. Donc, asezdeg, maɛlic, ad nebdu s uzezdeg-agi, les sachets deg iberdan akk, ad kksen bac ur yettili ara uɣebbar aṭas, ur d-yettawi ara lehlak, les allergies, leɛbad akkit. Donc, waki, d aya i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ, ilaq ad d-tikim, ilaq ad d-teffɣem, xas yeɛni ur ten-ssineɣ ara ṣṣḥab-agi-nni l'arc-en-ciel, mais d asiwel, gren tiɣri i wayakini, imi ara d-iger yiwen tiɣri i wayen lɛali, ilaq imdanen ad d-ikin deg-s. Ayen lɛali, ilaq imdanen akk ad ddun deffir-s. Ayen n diri, ilaq ad rewlen akk fell-as. D wakini kan i s ara nfak s wawal-akini, surfet-aɣ ma yella necceḍ neɣ kac ḥaǧa, voilà, le reste, llan wid i d-yewwin awal daki Top Chat, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen, i wid i d-yewwin awal akkagi, tzemrem ad, akka ciṭuḥ, dans 5, 10 minutes, tzemrem ad twalim la vidéo, l'émission complète, dima di Kabylie News Télévision. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka neɣ i tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat.